kam ti yorna ya so ke na kam pen sitame siarnam alam endok sonta itu pokimu pen tunong asila atau ko ya kitu kisto an sitame kemarnam si happen bomba anke somewhere along the NC is part of Shenako la il apen pulu to war shooting anta M2C panerabu la pedla era arlo si amen kilo na toske project anam keja anam kera anam kangin solam timata tansi ini mo owe sita tabang solo hek long pen anam kera balam timata tansi anam kero iji tansi traffic kera ko aja na keja kera ko itu non timata tansi nampan amo kekera la pena itu kan kerap kejar tuntang kerai tuntang akhir jumlah kita lampau itu cuma pada dia pak awal setame namanya itu keru pang jadi itu kita pun Panjan board home Panjan board 3 Baptist Church celebrating 75 years of God's faithfulness. The Platinum Jubilee 1947 to 2022, 38th of December 2022, memorial stone laid by Reverend Jubilee, former General Secretary at the Baptist Convention. Similarly, so along with Arno Pan in Putalo, as he was signed in that, and seeing Tonton. Keropilo pili lapang so Jubilee ke paman pon long apot dapat kado ko ves tame kam do pi kam pong tame na spon la sipini lapang so amei kacaripon amei phulo si mai phu sar mertoning ti alang li sipini lapang so mai kicheng pen jeti kan tam alang si caripon po la si alang li phan se tame karbia poho lapen program lapen perda nemtek alang lipan kipi ponjia panse ili chodiri la la sopen aphi uthot pacheni pon thoji asi tu wepen se lahaya meken enaya polot tame tu masar no tu wepen of course tame la sopen aphi
adun tu choro asinon la ansinili aluhi ke pacheni angdeng alomso isi breaking and yung some ringtone kokpo. Panjan number 3 Baptist Church along Kiching Pen non Kedobong An Sai Kiklematu Lapen Zitu si R2 hai 1947 pen non 2021 Pastor Kiching si ke Karitang Jamining Ti alangli 1947 pen 1952 lapen nilipulo lapen alangli baptisma ke en lapen ke bang asabasu mohapu anat porhilote alangli pan longbondi alangli 1912 Reverend J.M. Carver Rideng Karitang Rehan Pondit pen kortitilo maselang itu ha deguri kupune tiripona bi pune kupune long se baptisma en kusi nilitung long dun lapen nilipi bangge dak to ponpe ho nilipia miana bangge kasang kiling pi lapen alang li thiri tipit alang ni tungda mention pon tulong da ningduk lo alang li nilipi kasang kiling pi tipit ke no ha kakojan ana tusido siku kakojan at bolokso ne tipit long itu kusi tung no kisi chini tu tadang itu full kono adalah tap kono adalah lapen adun tu ke karitang nilipu sartheng ti alang li ke claim lagi 1953 ben ha 1970 ya alang li abarim lo alang li nang cipang rum si alang li dakwang ko prang si nilipu apanda alang li cipang rum lo lapen nilipu pan pastor pa claim pa prang lo at piga alang li si pastor claim tinggal ajak dinai bang dak itu tung teglong lo 1953 ben ha 1970 ya adun tu mopen ketano karita niasing ti non lucing langso gitu lang somar tu hala tu milo lang sada pastor klem te kang lo tapi lang tu hala suhu dita tengni rem lang ho teglong dak pen ki hut hala non la non itu ma korte jakhom tu ke duolong hada hala suhu hem dola lape lang rideng lang ke hapu Norbing Baptist anak tu association na siwang kasi lun ta harus lagi ground phone gitu lunat core bisa ngyo iti kirot lapu kasi kete war do lapu te war don war do te adang do ho charting silpo kala magnet doang prim pum chok ho charting silpo asi dia sab sabe de la sila som nilong nili the lung dar yun long nang kutang dolang Joy, joy, Jesus, joy, joy, Jesus. Kalun, asar duralong do. Alang ni lo, niya sing di situ orang. Pen ke adun tu ke number 4 lagi Karitang Joseph Hanse lagi non ke Larsima Mondri asangho lo alang ni. Pen ke halang suhu itu dak pastor tak lema bang weda mundit masih weda adol masih don thom wedang dalo kojo lasi alang li bang NKBA evangelista abarim klembom hut lone kopi ne hitum la ane chini de kosi la alang li dak pastor ang klem long lake 1965 pen 67 lake Joseph Hanse adun thusi modusoning ti 67 pen 78 Adun tu si nilipolo somewhere in T 79 pen 1983 adun tu si Karitang joining T 1983 pen 1990 adun tu si Star Kanggura Hanse nilimelo 1991 pen 1996 adun tu si nilimetang lo 1997 pen 23 Adun tu si nili korlo surrender soning ti 2004 pen 2006 Adun tu si nili kor hak lo nili punu Karitang sonro ti sonro sorry modam nomor 4 nili kapja ko so Karitang sonro ti 1971 pen 1976 alangli nili punu lo lasenong nili punu hala serial nomor 5 asopolo Sar Edwarding T alangli 2007 pen
2009 alangli pastor lapen ke adun thusi nonin pini Jubilee mai phulo star Milton ti 2010 ben 2018 nan adun thusi non nitum do bonglo alangli thi bonglo tuma korte star Bidor Singh ti alangli 2019 ben nonta alangli pastor do bonglo nasi pastor tuma phul kimu kan ke laan helo nasida kapre phul kimu ke mo methang hiam le nang tumle chilang namon nasi pini non lomso phul kimu kan ku pen mayam no neli kapaklang alam ke laan helo kardo President Secretary atum President Secretary General ke jato lapen women ke jato President Secretary lapen ke EU rakia President Secretary Jong sin nak cetong on pate itet ke thor rapya je place dili Jubilee la la seri chade apchena gobe stame la chade ke gambo si kato gobe sitame alang le tonta kam asai to pigambo atame Arti na pido na pose, alang le tonta choro party lo, dito may hin pen thang na pa Jordan mo be, sitame arnam le na do phan ahir jube na be pilo na. Syria kaya atum dulang ne abelo ne yang sa belo le putam te Syria kaya tuan kila chong le putam te no na bang ke Syria harlo tum fellowship pen nerkep ando lase pastor ko atum an itip kithura peja phanse dili chuniri lo lapen karbia apoho pen lapen ke nemtek dole pun nemtek pen la atum phasta me kedeng ye phanse chuniri la Syria harlo pastor ketuan achetong dole tuan tip kithura peja phanse chuniri la Richard Epsila Pastor teman Joro lah Jom Chinghon Tigang bong setame na chetong doon po si Joro Parting lah Kasi Joro Losar Nang listame Halloween pen Nang listame Dito malong Arnam kadom rok te je phan artina pidona posti nari phanda choro party lo nang style long arnam her Jubilee pedona sino na don thu bang ke ko inthur kon thuji ning ge hang la hello sir birentera arnam li ke army Manipur silang li kam claim bosipu alang li phan stame lomso adem ge thur pen karbia jamaro la pen karbia poho nemtek kedeng ge Joroba Lape Kesenceng atum lo Jamening ti apuriar Jong sido lepute Nonggi na cha dengan je phansi dili hang lo Sarthe tia sumar Lapen adon thuge wang phet no Lapen adon thuke handar member ke dothulam tum Chinghon aphulo Lucas Hanse alangli puriar atun ta dole pudang te no ako hang thulo
alang itum ke phandar lo lapen ke alang itum ke pastor ta ke claim ceng atum lo lapen ke pastor ke claim ta lo inti jamro inti asumar tame lake non ke phandar pen pastor ke claim la so bom le lo ha ke ceng 1947 pen non 2022 at po se non man ke non next one ke po Modhuson Inti alang lita prang John Inti alang lista me kapuriar tu ke wangi panse chune dila la sopena phi sar kang burahan se alang lista me prang ke se pastor reclaim sitem thekla asalang li pansta me longso nong na chanya pansi la hang la sopena phi sar Julius Inti alang lista me ex pastor lo nong na chanya pansi hang la sopena phi sar Anderson Inti alang lista me ex pastor lo asi alang li stame alongso ke bang ye phansi chuneri phanstame la sopena phi de tangte sar Edward Inti alang li ta prang bang so manduri dong se pastor claim ko sinon ke bang ye phansi no gina che ne phansi chuneri la sopena phi do thulang sar Milton Inti alang li ke non ni prang jong lo tapi pini da mai pula alang li stame pastor claim ta ba sinon gina che ne phansi alang li phanstame hang lo la sopena phi ke tame alang li supo ka be alang li supi tame alang li susi tame yong se go le prote mensing rong pi ang ta ka do no dikon akam ke claim do salang tame nong he na chen ni phansi ha la sopena phi sar Harrison ronghan alang li ke la sopena phi alang li phanstame hang abang sopena phi sar Nathaniel Sangpi Ruhila Hansepi alang li tame nongina chen je phansi alang li phanta hang lo la sopena phi ke wang thuji bangke Sangpi Florence Hansepi chuneli Tanto de tapón de kadon tisopi la sopena phi ke bina lethepi la talang la ke bang teman ke de ke jo de Sangpi alang li prang dikones ke claim alang li ke dikones de ka pek ta claim la ta ni tumla soni son thama kam le da claim se tame CCCP ponchol la dikon le claim ba de kong chun bang ar pule claim ba pek to mondoli long women of president ke claim to may p no bang ke may p karen tok bi pi pu ase alang li sumar dom yong se da dom lo le pute nang anji phanse chuneri la pen sila kathar pe alang li sisteme da prang kam claim do long sisteme nong ina chen ye phanse ba chini lo la pen promila teron pe alang li sisteme kewang ye phanse kewang pen nong ina chen ye phanse chuneri la la sopena phi nonta alang ke khibom la sangpi sangmai bepi
alang li stame nong e nang kecil ni pansi hang lah apa ini tebet nona bangke rap mai pi ke dak ke claim tum tu ne ta prang ke bimel lo wai president claim don ti thoi tong ni phan ke dun thu bangke bebika Engtihensekpi alang isitame nong e nang chunelila la sopena phi Lidiya Engtihensekpi alang isitame kewang pen nong e che ponje phanse alang phanstame hangla Lidiya Engtihensekpi la pe tame alang puriyar si dole pute nong e nang NKBA phanse chunelila ken sing rong pi apuriyar dong si dole putang te dihin rimbang asai ke claim atom kasi non dihin na kasi alang li stame nong e kedeng ponje phanse alang li phanstame hangla kasi non ako la song deng dihin rimbang ang deng pejoget po la so pena fisika preka sayang deng dam tu po la sinona bangke karling tang tadorong party posipo alang like chorolo alay tong Halloween pen setame la persona la asai para sona ja meddo po na tum takewan chepedo pen ardi na pidun pen po arna mahir jumina tum long pedona na tum kai che the stame mesema to arga dam thajia phan arna me ke ja pa mo asinon dipu pen kewan sar Stephen inti alang tong puriyar asinon bang ke ako kapre kang dam thona property secretary mane hormu hortar kelang koan aphai do ma ba koan ingbo ma te ingbo be ma ko anang do sai klem don no alang ni sitame la pangso anong e kedeng konje phanse ni hang no sar Nicholas alang ni sitame nong e na chedeng je phanse nong e phanta bachini lo lapen alang ni ke sound operator no lapen na dun thu auditor po ang deng along bangke para him mo son ke sitame alang ni ta chepeduk pi ka bang la sopen api ako hangpon thulo sar Thomas Hanse nong e gedeng ponje phanse da chuni lo ma tipi alang istame jongsi da nong e gedeng ponje phanse chuni lo las asino naman ke puthot ako ke hangpon thu la hello ke pa jusi lo lakta non kikideng ponje phanse chunila la sopen api birta ke me ahen athu ke claim pon birta ke me asai kedeng batar ahot pen ke claim pon atu lake aroisi do mondoli sibet kalitema tetame sar kasi non bang ke ako orisonim so amai along chepedu ko sar David inti lake kalitang somewhere inti asoko lo non deposito alang li oriar tunga la pang sohar mo nang evidence ta chop inti alang li oriar sitame thang ma sitame tame alang li ka no party lo Engtihensekpi alang li oriar dong sido reporte Engtihensekpi oriar to stame nong e keteng ponje phanse li hin pen chuniri lo lapen si dakalis dokpi ke pose tong kita ada si nadom ningo yang ne ha
hàng con trong thành thế ta mẹ nông y nông em đi chơi phần xí hàng con là si Jubilee aja lah jat dun lo la pen theng long lo akhir cipik pe Jubilee theng long lo akhir sang kongre nó này từ son simple son ta Jubilee ta dun lo lo taga boisa khora ra long si nam hiu me doi buta kali akhir sang cipik ret ba akhir sang vedya posa nam hiu me vedya ji puli pada arnam ki ming se kala ini tu mani intir kat pe jong se arnam phan ro chu arnam phan ini tu ba kero pilo bote la lo arnam ning kan sam nasi arnam phan ani ke pedo athok son che plan nai ko se la da romana nai pi kreini ang nai so isi kan hini lo ta o son sa arnam ning na pa dog ji ma la si kai ke ta bor inai chi sing nai